Hola amigos y amigas, bienvenidos nuevamente al canal. Después de muchos meses de inactividad he vuelto. Bien, para ir recuperando el ritmo, comenzaré con un video no tan largo sobre un amplificador bien particular que a mí me gusta bastante. Como yo soy guitarrista, me encanta probar diferentes tipos de distorsiones y amplificadores virtuales, pero también me encantan los sonidos limpios, así es que vamos a poner a prueba un amplificador especial para tonos sin distorsión o de baja saturación. El plugin en cuestión corresponde a la compañía Shader Glass Audio y su nombre es Ace, que es el que estamos viendo en pantalla. Según la compañía, Ace es una emulación real de un amplificador a tubos de 1950 llamado Tweed Amp. Para ser más explícitos, es nada más y nada menos que un Fender Tweed Amp 1950. Este plugin es compatible con Windows de 32 y 64 bits y desde XP en adelante. También funciona en macOS X 10.7 o superior. Bien, ahora vamos a pasar a observar la interfaz gráfica, que es lo que está acá, que ustedes como pueden ver es muy similar al Fender en cuestión que ya hemos mencionado antes. La interfaz nos muestra 4 perillas y 4 especies de botones. Vamos a explicar rápidamente para qué sirve cada uno de estos. Bien, el input nos permite controlar la ganancia de entrada, el volumen, bueno, obviamente el volumen, el feedback, según el proveedor, nos permite regular la cantidad de retroalimentación del circuito original, lo que influye en la cantidad de ganancia o de saturación. Por acá tenemos el output, lo que nos permite ajustar el nivel de salida de todo el plugin. Y pasando aquí a los botones tenemos el mode, que es bastante interesante, ya que Shader Glass Audio nos dice que además del circuito original agregaron el circuito original modificado. La diferencia radica en que el circuito modificado permite controlar el bloqueo de distorsión a través de un grid stopper. Por lo tanto, el modo A es el circuito original y el modo B el modificado. Acá tenemos el CAV, lo que nos permite activar o desactivar el impulso que trae por defecto. Tenemos el oversampling, que es el sobremuestreo. A mayor oversampling mejora la calidad, pero también aumenta el consumo de CPU. Y por último, el botón de estéreo. Ya, ahora que hemos visto sus controles, vamos a escuchar cómo suena. ¿Ok? Primero iré probando sus controles y luego haremos una prueba con su CAD y después usaremos otros impulsos para ver la versatilidad de este amplificador. Y aparte de eso, después lo vamos a probar con otros plugins que tengo ahí agregados en la cadena. Así es que vamos a empezar probando las perillas. Bien, ahí escuchamos entonces el amplificador virtual tal cual es. Ese es su sonido natural. Ahora vamos a hacer lo que a mí me gusta, que es desactivar el CAD y vamos a activar Nadir, que es nuestro cargador de impulsos. Entonces, esto nos permite una mayor versatilidad de este amplificador, ya que podemos cargar diferentes tipos de impulsos de pantalla. También voy a agregar a la cadena un chorus, el tal chorus, que tiene un sonido más antiguo, más parecido al del Roland Jazz Chorus. Y este excitador de armónicos, que también nos va a ayudar a mejorar la calidad del sonido.
Bien amigos, entonces ese es el resultado de la demostración de este amplificador con diferentes impulsos de guitarra. Probé hartos para que tengan una buena referencia de la versatilidad del amplificador. En sí, el amplificador a mí me gusta mucho, lo he usado harto, tiene ese sonido bien cálido característico de los Fender. Lo único que se echa un poco de menos aquí es una sección de ecualización de perillas para lograr otros tonos, ¿cierto? Pero como se está limitando a emular ese amplificador antiguo, es por eso que tiene tan pocas opciones. Eso chicos, recomendado totalmente para cualquier estilo de metal, obviamente estoy hablando de guitarras limpias, metal, jazz, blues, lo que ustedes quieran. El sonido en gran parte se lo va a ir dando el impulso que ustedes utilicen y la ecualización que también apliquen después. Pruébenlo, utilícenlo, comenten después en los comentarios qué les pareció, si lo pudieron probar, si es que lo utilizaron con otros impulsos de guitarra o si lo utilizaron tal cual viene de fábrica. Me gustaría leerlos también. Con eso terminamos este video después de una larga sequía. Espero que no haya quedado tan largo y que no haya sido tan aburrido y que haya sido algo didáctico para ustedes, que hayan logrado apreciar el amplificador en sí y también con los efectos que agregamos posteriormente. Eso sería todo amigos, estén pendientes porque ahora voy a empezar a subir videos más seguidos nuevamente. ¿Ya? Así es que nos estamos viendo para el próximo video. Adiós.